Ṃokta jān aō naaj kile juon eo enaaj bōktok naan in karuwainene, welcome ilo etan wōj aolep. Ij kajjitōk bwe mission in im kōjwōj aolepen jijet. Koṃṃool. Kiiō ṃokta jān aō kile Reverend in jemed ilo eklejia in bwe en wōnṃaanḷọk im kōjeraaṃṃan kōjwōj aolep. Mission in, inaaj kile Rikaki Carter eo enaaj bōktok naan in karuwainene, introduction eo an jota in. Ilo an mission in deḷọñtok iien pojak in kwaḷọk pojak eo raar pojak kake. Kile Rikaki Reverend Carter bwe en wōnṃaanḷọk im bōktok naan in karuwainene eo an eklejia in. Ebar lewōj naan in iọkiọkwe ñan koṃ otemjej im ar kobatok ñan ad itōn kaṃool juon jerbal eo me ej pojak in bōk jikin kiiō ilo jota in rainin. Im ṃoktata ikōṇaan leḷọk ad wōj kile im kautiej im nōbar Jemed wōj ilañ kōn aenōṃṃan kab ājmour ilo kōj barāinwōt ippān baaṃle ko ad. Kein karuo ikōṇaan kile tebōḷ eo ij iṃaan, rikaki in rōḷḷap jemed eo, Reverend Simon Men, Reverend Bobo Men, kab ḷadik ro me rej tōl kōjeañ ilo ṃanit, juon ear itok ippān mission eo im juon ej pād wōt ilo jukjuk im pād in barāinwōt irooj ro jet me ñe rejako ilowaan ṃwiin, ak jekōṇaan barāinwōt leḷọk ad naan in kile er ilo aer tōl kōj kōn ṃanit in. Kile aolep koṃ otemjej koṃ ar kobatok. Eḷaptata mission in, juon kōḷar eo me ej letok ṃōṇōṇō, lakḷọk, aenōṃṃan im barāinwōt jetōb in koba ippān doon eo me jej kajoor kake ilowaan jerbal in an Anij ilo eklejia kein. Ikōṇaan kwaḷọk am kautiej koṃ, kwaḷọk am nōbar koṃ, im kwaḷọk am ṃōṇōṇō kōnke koṃ ar jab bar kāālōt juon jikin, meñe elōñ eklejia ko jet ṃōttadeañ ilo peḷaakin Amerika in ak koṃ ar kāālōt ijin ñan ami kobatok ippān armej rein ṃōttami. Ilo etan Reverend Pat Bobo kab Valentina, āinwōt erro iṃaan jerbal kein am ilo eklejia jidikdik in. Ḷōḷḷap ro jemān ad wōj ilo eklejia in kab ḷōḷḷap ro, ḷōḷḷap ro jinō, jodikdik ro kab ajri ro ilo eklejia in. Kōn kōṇaan kwaḷọk am lukkuun ṃōṇōṇō, nōbar im kautiej koṃ kōn itok in ami bwe ekanooj in eṃṃan. Im ij tōmak ear wōr kajjitōk ippān mission ṇe. Im kajjitōk ko kein rekōṇaan itok ippād, eḷaññe ej itok ḷōmṇak in jej mission ṇe. Ej itok kajjitōk kein, jenaaj ṃōñā ia, jenaaj mejur ia, jenaaj bōk jān ia, wōn renaaj kōjparok kōj, ak jej mission ke? Aet. Bwe eṃōj an Anij lewōj juon ḷōmṇak ippān rikaki rein ad im barāinwōt ippemi Kuwajleen. Eḷap an jejjet naan ṇe koṃij itok kake juon aelōñ ḷapḷap, ḷap keidi ippān Lep Island, ekwe jejeḷā ke Lep ej juon single island. Ak jān āt kein ruo, rekōṃṃan bwe jen maroñ koba ippān doon kōn jerbal in an Anij ilo jota in rainin. Bōlen naan ko kein, ak jen bar juon alen, ri tōl rein am ilo eklejia in, irooj rein am, rikaki rein im aolep, im aolepen ri Mejiko ro ilo jukjuk im pād in. Kōṇaan bōk ilo etaer aolep im ba, koṃ kanooj in ruwainene kab eṃṃool bwe koṃ ar kāālōt ijin bwe koṃwin lotok eklejia jidikdik in. Bwe men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan ikkure kaṇe, al kaṇe, im bar wāween ko jet me koṃ naaj lukkuun kōmaat ami maroñ bwe kiiō kōm pojak ñan am alwōj. Ak good luck im jeraaṃṃan ilo ṃakūtkūt ṇe koṃ pojak in kwaḷọk ñan kōm. Koṃṃool. Iban ba elōñ bar naan, eñeo ej aolep naan in karuwainene, welcome, greeting, welcome eo jān eklejia in. Advisor eo, chairman youth eo an